Greeting. ຄຳທັກທາຍ. Hello. Hi. Hey. Hiya. ສະບາຍດີ. Good. ດີ. Good morning. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ. Good afternoon. ສະບາຍດີຕອນສວຍ. Good evening. ສະບາຍດີຕອນແລງ. Goodbye. ໄປກ່ອນ, ລາກ່ອນ. Good luck. ໂຊກດີ. Good night. ນອນຫຼັບຝັນດີ. Dream. Sweet dreams. ນອນຫຼັບຝັນດີ. ຫວານ. ຕອນເຊົ້າ. Morning. ຕອນສວຍ. Afternoon. ຕອນແລງ. Evening. ຕອນຄ່ຳກາງຄືນ. Night. Please. ກະລຸນາ, ເຊີນ, ຂໍແດ່. Invite. ເຊີນ. Thank you. ຂອບໃຈ. Thank you very much. Thank you so much. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. Welcome. ຍິນດີຕ້ອນຮັບ. Enter. ເຂົ້າມາ. In. ໃນ. Come in. ເຂົ້າມາໃນ. Please come in. ເຊີນເຂົ້າມາ. Please come in. ເຊີນເຂົ້າມາໃນ. Please come in. ກະລຸນາເຂົ້າມາ. Please come in. ກະລຸນາເຂົ້າມາໃນ. Come in, please. ກະລຸນາເຂົ້າມາ. ກະລຸນາເຂົ້າມາໃນ. Come in, please. ເຊີນເຂົ້າມາໃນ. ເຊີນເຂົ້າມາ. Please sit down. ເຊີນນັ່ງ. Sit down, please. ເຊີນນັ່ງ. Please sit down. ກະລຸນານັ່ງລົງ. Sit down, please. ກະລຸນານັ່ງລົງ. Hello. Good morning. Welcome. Please come in. Thank you. Please sit down. Thank you. Good morning. Hi. Welcome. Come in. Thank you. Hello. Hi. Hi. Come in, please. Thank you. Please sit. Thanks. Hello. Hi. Thank you so much. Bye bye. Thank you very much. Thank you. Goodbye. Goodbye. Bye. Good night. Sweet dreams. Good night, Mom. Good night. ຂອບໃຈທີ່ຕິດຕາມວິດີໂອນີ້.